ma questa è inefficienza si spegne la poppa è cucinata testa le cazzo si spegne testa le cazzo non caccio un di coglionza ciacca di coglione manca via mannaggia te non caccio un di coglionza ma questo è f***o facciamo più le medicina aspetta facciamo più le medicina facciamo più le medicina no a me eri tanto buono me le fai rompere eri tanto buono mannaggia la madre di chi? eri tanto buono eri tanto buonino buonino ma che mi fai buttare no oh no ma dove è questo cappello ma potrò mangiare una cazzo con il cazzo di cappello che mi fai da me ah ma perchè? e perchè mi piace questo ma perchè? per mettere di io scalzo ah no scalzo no puraccio è freddo lui li mischia tutto si è niente lui mischia tutto l'olio di tutti ha da farlo lui che non capisce niente non è il mio è il mischiato lui fa il mischiato mischia tutti gli oli e dopo noi altri bevremo sempre la trilluffeccia ma io non mischio niente tu mischia l'olio no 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 tu mischia l'olio vuoi? l'olio buono è sei contento? io sono molto contento ti piace? ah certo eh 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 nonna marì sei scesa? si si sei contento? ciao dov'è? tu vieni su dopo e beh dopo ah stasera ci rilassamo purarsi anche una bella storiella mi racconti vero? l'olio di l'olio di l'olio di l'olio di